Ja, takole bom pa videla. Iz knjige Rajkove. Zagreb, 1977. Na premieri gledališke predstave Osvoboditev Skopja v zagrebškem Lapidariju me glavni igralec Rade Šerbedžija seznani s piscem te odlične drame Dušanom Jovanovićem. Odslej sva se srečevala, kadar je on prišel v Zagreb ali jaz v Ljubljano, doma ali kje zunaj, kaj spila in se pogovarjala. Pozneje sva te pogovore geografsko razširila na Črni vrh, mojo Istro in Združene države. Bil je strasten pripovedovalec z nalezljivim smehom. Zagreb, 1980. V dvorani Zagrebškega kulturnega doma Moša Pijade je Ljubiša Ristić pripravljal predstavo po Dušanovi dramatizaciji Karamazovih. V glavnih vlogah so nastopali Rade Šerbedžija, Miodrag Krivokapić in Vlado Rupčić. Nekaj dni pred premiero so v Tiffany restavraciji Mića Carića, v kateri smo takrat prebijali noč za nočjo, da o letih ne govorim, prišli Dušan in vsi trije glavni igralci, ter brez odvečnih besed prosili, naj predstavo posnamem. Natančneje povedano, naj iz nje naredim film. Takrat sem snemal Samo enkrat se ljubi in dejansko nisem vedel, kako bi lahko to dvoje obvladal istočasno. Do danes si nisem odpustil, da sem zavrnil. To je bil skratka moj prvi film, ki se meni in Dušanu ni zgodil. Bohinjska Bela, 1983. Na obisku pri Mileni in Dušanu. Nekaj dni se pogovarjamo o tem, kako bi tisto, kar se je zgodilo na Golem otoku, prenesli na film. Na koncu se nam zdi, da smo našli način. Vse se bo odvilo v enem dnevu. Na dan, ko pride Aleksandar Ranković, vodilni mož Udbe in drugi mož države na uradni obisk. O okrutni zaporniški resničnosti in o lepšani sliki te resničnosti, ki jo je država želela imeti o sebi zase, kot tudi za svet, bi pripovedovali skozi dva pogleda. Prvi je Rankovićev, drugi pa pogled zapornika, ki je zadolžen za organizacijo prireditve v čast visokemu gostu. O tem smo se pogovarjali večkrat, ob različnih priložnostih in na različnih krajih. Razvijali, kombinirali, vendar nikoli nič od tega zapisali na papir. New York, 1995. Z Dušanom in Danilom Kišem smo bili vzhodnoevropski štipendisti Georgea Sorosa, izbrala nas je njegova svetovalka Svetlana Stone, pri čemer jo je vodila ideja, da mora v New York pripeljati po enega gledališčnika, pisatelja in filmarja, da bi tu preživeli pol leta in razvijali svoje projekte. Z Dušanom nadaljujeva razgovore o golo-otoški zgodbi, jo razvijava in sestavljava, vendar nič od tega ne zapiševa. Zdelo se nama je, da je še prezgodaj. Tako je preminil, pa čeprav še ni bil niti spočet, najin drugi film. Ljubljana, 1989. Dušanova drama Zid jezero z Mileno Zupančič in Ratkom Poličem v glavnih vlogah je doživela velik uspeh. Dosti pred premierom je Dušan poslal besedilo. Bere se kot idealna predloga za film. Eno jezero,
dva para in ljubosumje, ki vse razdre. Usedla sva se in napisala, če se ne motim, 2 roki scenarija. Našla sva celo lokacijo in se seveda pogovorila z igralci. Potem je prišla vojna. Odšel sem v Los Angeles na Fulbrightovo štipendijo. Moji pa so, bežeč od seren in kletnega skrivanja v Zagrebu, prišli k Mileni in Dušanu v Bohinjsko Belo. Tu sta jih negovala in spakirala za Združene države. Moja hčerka še danes, več kot 30 let pozneje, kadarkoli postane tema pogovora krompir, pove, da je bil najboljši, kar jih je jedla v življenju, tisti, ki ga je pripravil Dušan v Beli. Skratka, vojna je odložila projekt. Athens, Ohio, 1994. Dušan je prišel na obisk. Skupaj smo odšli v Chicago, kjer so nas njegovi prijatelji, neki premožni odvetniki, z velikim pompom odpeljali na tekmo svetovnega prvenstva v bejzbolu. Pogovarjala sva se, ali bi imelo smisel, da bi poskušala Zid jezero posneti v Združenih državah. Strinjala sva se, da je zgodba o razhodu v vmesnem času za oba dobila skoraj simbolen pomen in da jo morava zato prihraniti za rojstne kraje. Verjela sva, da je vojna pri koncu, da se bodo razmere v letu dni normalizirale, da morava počakati in potem snemati. Razmere se niso nikoli normalizirale in midva nisva nikoli posnela filma Zid jezero. Tako je propadel tudi najin 3. film. Ljubljana, Athens, Ohio, 2000. Dušan mi pošlje svojo dramo Ekshibicionist. Dopisujeva si, ali je treba spremeniti konec. V enem izmed mailov me vpraša, ali bi dramo posnel kot televizijski film. Spraševali so s televizije, razmislim in potrdim. Urednik dramskega programa je potem naročil scenarij, sam pa sem napisal prvo roko. Bil je zadovoljen, zato smo se začeli pogovarjati, kdaj in pod kakšnimi pogoji bi to lahko naredili. A ni trajalo dolgo. Če se prav spomnim, so prav takrat zamenjali glavnega urednika dramskega programa. Tega pa to ni več zanimalo. Na kratko, posnela nisva niti najnega 4. filma. Drama je bila premierno uprizorjena v Ljubljani v Mali drami, potem v Ateljeju 212 v Beogradu ter v Teatr Deš v Luksemburgu in povsod doživela velik uspeh. Athens, Ohio, 2013. Dušan pošlje svoj novi tekst, Boris, Milena, Ratko. Temelji na resničnem mladostnem ljubezenskem trikotniku med Mileno Zupančič, ki jo bo igrala Milena, Ratkom Poličem, ki ga bo igral Ratko, in Dušanom Jovanovićem, ki ga bo igrala še ena slovenska legenda, Boris Cavazza. Splete pa zgodbo o ljubezenskem trikotniku v starosti. Dušan piše, da se bodo spomladi v drami začele vaje in da bo premiera po poletnem odmoru v jeseni. Ob tem pravi, da igralci sprašujejo, ali bi me zanimalo iz tega narediti film. Odgovarjam, da to ni material za igrani film. Je pa idealen za dokumentarec, za zgodbo o tem, kako tanka je črta med izmišljijo in resničnostjo, javnim in intimnim, umetnostjo in življenjem. Prosim Dušana, naj vpraša igralce, ali bi dovolili, da jih kamera spremlja ves čas večmesečnih priprav in
Kar je veliko pomembnejše, ali so pripravljeni na to, da bo film, pa če bodo to želeli ali ne, vstopil v njihovo intimo. Čez teden dni pride odgovor. Igralci so za. Ljubljana 2013 do 2017. Pridem 15 dni pred začetkom vaj. Ohajska univerza mi dodeli nekaj denarja, ki bo zadoščal za osnovne stvari. Dušana prosim, naj mi najde asistenta, obdarjenega z velikim potrpljenjem in nič manj velikimi organizacijskimi sposobnostmi. Seznani me z Matjažem Ivanišinom, mladim slovenskim režiserjem dokumentarnih filmov. Razložim mu koncept. Spremljala bova proces nastajanja predstave, saj je proces velikokrat zanimivejši od samega rezultata. Natančneje rečeno, včasih o ljudeh, ki delajo predstave, pove več od predstave same. Ta proces nama bo, upam vsaj, obenem, ne da jih v karkoli siliva, odprl vrata njihove intime. Biti morava samo prekleto potrpežljiva. Matjaž bo na vajah prisoten skoraj vsak dan in bo z eno kamero ali celo več kamerami neopazno lovil resničnost, sam pa bom prihajal vsaka 2 tedna in ostal 2 do 3 dni. Tako se je začelo. Snemala sva, ne da bi vedela, do kdaj bo ekipa lahko delala na tako rekoč prostovoljni pogon. To je, do kdaj bo Matjažu uspevalo najti nove in nove žrtve naše revščine. Pogovarjali smo se s slovensko televizijo, ki jo to ni zanimalo, vendar pa se po številnih sestankih nismo premaknili nikamor. Potem smo se prek producenta Danijela Hočevarja prijavili na razpis Slovenskega filmskega centra in bili 2-krat zavrnjeni z obrazložitvijo, da komisija v filmu o 3 igralcih in enem režiserju ne vidi neke posebne koristi za slovensko kulturo. Tako lahko mirno rečem, da sva z Ohajsko univerzo film financirala skoraj vse do konca montaže. Ko smo bili v 3. poskusu na filmskem centru kljub vsemu sprejeti in dobili skromno preživnino. Matjaž je bil trmast in je z veliko potrpežljivosti spremljal vaje. Sam sem prihajal, spremljal vaje in počel še druge stvari. Potoval z njimi na Črni vrh, vodil pogovore o tem, kaj se je v tem ljubezenskem trikotniku pred mnogimi leti resnično zgodilo. Odšel z njimi na predpremierno kosilo in spremljal premiero. Končali smo, kot se s takšnimi dokumentarci seveda običajno zgodi, z ogromno količino materiala. Tako kot med snemanjem sem tudi zdaj sem in tja prišel, Matjaž pa je v vmesnem času z montažerjem krčil in krčil material. Nekaj dni sva skupaj gledala, do kod sta prišla in se dogovorila, kako naprej. Montaža je trajala skoraj 3 leta. Matjaž, ki je v film dejansko vložil veliko količino časa in talenta, pa je napredoval v sorežiserja. Brioni 2017. Premiero smo imeli samo za prijatelje in znance v prečudovitem letnem kinu gledališča Ulises, Lenke Udovički in Radeta Šerbedžije. Prišli so vsi, razen Borisa, ki je bil v Italiji. Noč je bila dolga in vesela. Z Dušanom sva proslavljala, da sva v 5. poskusu končno le uspela skupaj posneti film, ki se, in to ne brez razloga, imenuje
Vsaka dobra zgodba je ljubezenska zgodba. Proti jutru mi je Milena povedala, da sta nedavno in to istočasno v ljubljanski bolnišnici pristala tako Radko kot Dušan. Eden je ležal v prvem in drugi v drugem nadstropju. Ona pa se je iz dneva v dan spuščala in vzpenjala po stopnicah in ju obiskovala. Gledal sem jo in vprašal, zakaj me nisi poklicala? Takoj bi prišel in začel snemati. To je pravzaprav edini pravi konec vašega ljubezenskega trikotnika in s tem tudi edini pravi konec našega filma. Ljubljana 2021. Dušan je umrl točno za novo leto. Pokopali so ga v Bohinjski Beli z vsemi državnimi častmi, salvami, svečanimi stražami in medijskimi panegriki. Nekaj dni po pogrebu se po telefonu pogovarjam z Mileno, to veliko igralko in meni tako ljubo osebo, to sem jaz, ki je ostala brez svojega življenjskega in gledališkega soigralca. Pripoveduje o vseh časteh, ki jih je Dušan doživel posthumno in na koncu tiho doda. Vse to bi mu lahko priredili, ko je bil še živ, pred letom dni, ko je slavil 80. rojstni dan. Takrat bi mu to nekaj pomenilo. Lep dober večer, dobrodošli v dvorani Silvana Furlana na predstavitvi knjige in pogovor z avtorjem Rajkom Grlićem, ki ga mislim, da temu občinstvu ni treba zdaj prav posebej predstavljati, pa bi šli kar takoj k knjigi. Naj povem samo nekaj uvodnih stavkov. To ni običajna avtobiografija, to je zelo, zelo posebna avtobiografija, ki je sestavljena kot nekakšen leksikon, ki jih uvajajo filmski pojmi po abecedi. Se pravi, zgodbe ne potekajo kronološko, ampak kakor pač nanese črka v abecedi. To so zgodbe, ki so resnične, zgodbe, ki so izmišljene, zgodbe, ki so jih pripovedovali drugi, zgodbe, ki so jih drugim pripovedovali tretji, zgodbe o filmih, ki niso bili nikoli posneti, tako kot ta zgodba pod pojmom Movies That Never Happened, ki je zgodba, ki jo je Rajko Grlić napisal posebej za slovensko izdajo. Naj tudi povem, da je že v 6 jezikov prevedena knjiga, išla je v Zagrebu leta 2018, potem v Srbiji, angleški prevod v Ameriki in v Veliki Britaniji, potem mislim, da zdaj prihaja češki, Makedonija in tako naprej, tako da smo ujeli ta prvi val, kar se tega tiče. Danes je imel Rajko cel dan pogovore, novinarske, tako da mogoče že malce utrujen, pa ga bom jaz za začetek vprašala, katerega vprašanja nikoli ni dobil strani novinarjev ali pa moderatorjev na predstavitvah filmov, pa si je vedno želel, da bi ga dobil in lahko nanj odgovoril. To je pitanje da li sam umoran od ponavljanja istog. Kao što je za svako od ovih izdanja knjige, poslije ću pričati zašto ta knjiga nije trebala uopće biti knjiga, pokušao sam da bude različita. I za svako izdanje sam pisao neke posebne priče, jer mi se činilo da samo prevedena knjiga nije to, da mora imati neku svoju specifičnu težinu. Nikad me nisu pitali zašto pišem za pojedine zemlje, ali mislim da dobro. Ali su me pitali sve na svijetu. Ja sam
imao jedno 7-8 promocija. Sad je u Zagrebu izašla novo izdanje koje ima u sebi 21 novu priču. Prema tome, to je knjiga koja će jednog dana imati preko 1000 stranica. Ja ću samo dopisivati. Jer sam rekao da je za svakog čovjeka dovoljno jedna knjiga, prema tome neću drugu, ovu ću samo dopisivati. Dejansko knjiga deluje tako kot 1001 noč, ko Šeherezada pripoveduje in tega nikoli ni konc. Ko sem jaz to knjigo prvič brala v izvirniku, sem imela tistega ene redkih občutkov, ko ne moreš nehati brati obenem, pa si želiš, da se knjiga ne konča. V eni od zgodb pišete, kakšna velika čarovnija, ne samo v eni, je, da film sploh nastane, koliko ljudi, logistike in vsega je potrebno. In v tem smislu je nekak film medij, ki nastaja v hrupu. Pisanje pa je nekaj obratnega, se pravi zahteva osamo, zahteva mir in tako naprej. Na kateri strani od teh dveh ekstremov je pravzaprav so nastajale še nepovedane zgodbe? Ja sam dijete socijalizma, prema tome ja sam dijete kolektiva. Ja sam režiser koji ne može ništa učiniti da nema oko sebe između 50 do 150 ljudi. Ja sam naviknut na to, ja dobro funkcioniram u masi oko sebe, ja upijam eho, upijam njihove misli, kataliziram i polako pretvaram u nešto. Prema tome ja sam čovjek koji nije naviknut na samoću. Čak sam i sve scenarije uvijek pisao s nekim, vrlo malo scenarija sam potpuno sam pisao. Pisao sam obično prvu i zadnju verziju scenarija sam, ali scenarij mi se uvijek činio kao dijaloška forma. Za dobar scenarij, ja mislim da moraš imati nekoga ko ruši tvoje ideje, ko igra. To je kao jam session, to je kao ping pong, moraš imati drugu stranu da bi se igrao. Ovo je sasvim drugo, ovo je pisanje, ali srećom ja ovo nisam pisao kao knjigu. Ja sam, kad sam odlučio, pametno ili glupo, ne znam, da neću više nikad snimati filmove, to je bilo 90. kad je ovaj rat počeo. Ja sam počeo zapisivati stvari i slagati u taj kompjuter i tako je to polako se slagalo i nakon 30 godina toga je bila ogromna količina crteža, fotografija, priča, anegdota, priča za nesnimljenih filmova. I onda sam iz tog ogromnog mnoštva koje je zapravo htio napraviti nešto što bi mojim unucima koji će ostati Amerikanci ostavilo neki trag o tome kako je došlo do toga da su oni Amerikanci. Kako smo i gdje smo zapravo plovili u vremenima koja su se dešavala. I to je bilo tome namijenjeno. Onda je došao Ante Tomić, jednog dana sam mu dao malo da čitati, onda je vikao da treba knjiga i onda se dogodila knjiga. Izmišljija in resničnost sta dve polji v tej knjigi, ki sta ves čas zelo pomenljivo, dvoumno prepleteni. Nasplošno je avtobiografsko pisanje, tako kot tudi dnevniško pisanje ali pa memoarsko pisanje, recimo literarni zgodovinarji ali pa teoretiki, jih vedno pri takem pisanju zanima resničnost, avtentičnost napisanega. Ne? Tu seveda ni samo Rajko Grlić, ki piše knjigo, ampak je tudi Rajko Grlić, ki bere knjigo, ki jo piše. Ne? Se pravi, kdo je zdaj tukaj gledal komu čez ramo? Rajko Grlić, ki piše o Rajku Grliću, ali Rajko Grlić, ki bere, kako Rajko Grlić piše o Rajku Grliću? Pa, kad se čovjek bavi filmom, to je uvijek proces da iz nekog faktuma pretvaraš u neki fiction i onda taj fiction probaš pretvoriti u faktum. Taj trokut je uvijek prisutan. Ja uvijek pamtim Wellsov film o onom velikom falsifikatoru, gdje Wells na početku filma se okreće prema kameri i kaže: to što ćete gledati u filmu je istina i čista istina. 1 sat čiste istine vam nudim. I sad ide film i nakon jedno 70 minuta on ulazi u neki vlak, okrene se prema kameri i kaže: obećao sam 1 sat, sad ste u 70. minuti. Prema tome, ta igra šta je istina, šta nije, je igra i filma, ali igra naše memorije. Mi selektivno pamtimo, mi neke stvari
činimo većim no što su bile, neke stvari koje ne želimo umanjujemo. Mi smo jedan filter naše prošlosti i taj filter propušta nešto, nešto ne propušta. Tako je, ovo što je propušta moj filter ušlo u knjigu. Vjerojatno ima masa stvari, možda par knjiga još, koje filter nije propustio. Svi mi koji ponekad zaronimo u sebe je zapravo pitanje do kuda mi sebe želimo pokazati. Koliko smo mi onaj egzibicionist Dušanov koji u parku otvara baloner i ispod toga je gol. A to je svako igranje sa sobom, svako igranje sa svojom prošlošću. Tako da ja sam se probao igrati faktografijom i fiktionom, dao sam naznake šta je šta, ali sam isto tako htio da se ljudi zbune i da ne razlikuju. Z ženjo so se zmenili, da ga bo Rajko spraševala kot pisatelja, namen je pa, da te sprašujemo kot filmskega režiserja. V bistvu smo danes otvorili tvojo retrospektivo s tvojim prvencem, Kad puklo da puklo iz leta 1974. Vendar bi jaz začel na začetku. Meni je zelo zanimiva zgodba, kako ste dobili svojo prvo filmsko kamero, 8, mislim, da je stric vam to kupil, pa me zanima potem, glede na to, da bomo 24.11. v programu kratkih filmov pogledali tudi vaš prvi film Cigla iz leta 1964, me zanima ta prva kamera, v bistvu prvi korak iz Kinoklubom Zagreb in potem, če se ne motim, sta vidva z Zafranovićem zmagala na nekem festivalu amaterskega filma in dobila štipendijo za študij na FAMU v Pragi. Tako da ta zgodba je zelo zanimiva, pa prosim, če... Sve je točno. Ja sam imao 15-16 godina, imao sam strica, ja uvijek kažem, svaka ozbiljna obitelj ima jednog ludog strica. Bez ludog strica nemate familiju. Gledajte Fellinijeve filmove, bez ludog strica Fellini nikada je bio Fellini. Uvijek moraš imati nekog. A moj ludi stric je bio kompleksna ličnost jer je bio jedan od najvećih stručnjaka za drogu na svijetu. Bio je šef laboratorija Ujedinjenih nacija u Ženevi. Pronašao je s jednim Japancem metodu kemijske analize koja omogućuje da se iz droge dođe dosta precizno do podataka od kuda je i kada je pravljena. Tako da kad bi njujorška policija zaplijenila velike količine na nekom brodu, onda su njega katapultirali u New York u jedan podrum na Lexington Avenue i on je u tom policijskom podrumu 7 dana kemija i mogu im reći gdje je šta. Kad se bavite takvim nečim, onda trebate neki auspuh, trebate neku izlaznu cijev da taj pritisak svega toga izađe. I on je to našao u kameri, kupio si je kameru i počeo snimati neke filmove. Prvi film je on i Japanac oslikali film o tome kako su išli u Afriku loviti lava. Sve su to snimili u Ženevskom zoološkom vrtu, naravno. Bio je potpuni fake i bio je strašno veseli fake. I to ga je zarazilo. On je jedan od vrlo rijetkih, kasnije postao majstor amaterskog filma. U Jugoslaviji se ta titula časno dodjeljivala vrlo rijetkim ljudima. Meni njegov najdraži film se zove Luk i voda, a to je jedan luk plovi jednim potokom 5 minuta. Takav jedan stric, jednog došao iz Ciriha i donio meni pod Boru za Božić Bell & Howell kameru, 8 mm. I odredio moj život. Tako je došlo do te kamere. Kinoklub Zagreb ili stipendija za FAMU? Kinoklub Zagreb je bio mjesto gdje tada je, to su 60. rane, kinematografija je imala vrlo ozbiljnu, veliku državnu kinematografiju i s druge strane imala te kinoklubove koji su bila neka avangarda, neki potpuno off programi. Tu su u Beogradu stasali i Rakonjac, i Makavejev i ovi, u Zagrebu je to vodio čovjek koji je bio Pansini, koji je kasnije napravio GEF i tako dalje.
U tom podrumu je svaki četvrtak bila premijera. I tu su dolazili doktori, inženjeri, filozofi, ozbiljni ljudi su vrtili neke smiješne, čudne filmove i o njima razgovarali satima. Mene je to kao gimnazijalca zaigralo, tu sam položio prvi tečaj i napravio svoj prvi film koji se zvao Cigla. Imali smo plakate, premijera, karte, to se skup traje 4 minute, mislim. Ali je bilo strašno ozbiljno i to je nekako utabalo moj put ovo. A stipendija Prag je da je, tad smo već bili ozbiljni amateri, Zafranović je bio wunderkind amaterskog filma, što mu ja kažem, to su ti najbolji filmovi, pa se on ljuti. Šalim se, napravio dobri filmove. Bio je hrvatski festival hrvatskog amaterskog filma. I nas dvojica smo dijelili kao glavnu nagradu. I upoznali se na sceni primajući tu nagradu. I onda je došao sekretar društvenskih radnika i rekao, uz nagradu ide vam i stipendija na FAMU, ima mali detalj, morate položiti prijemni ispit. A na prijemni ispit je se javilo 600 ljudi i prijemni ispit je trajao mjesec dana. To je najteži i jedini ozbiljni ispit koji sam ikad polagao. Prišli ste direktno v drugi letnik, ne? Zafranović zato, ker, kako je že bilo, ker je že imel nekaj narejeno. Imao je profesionalne filmove. Imao je kratke profesionalne filmove, a ja sam po bodovima bio toliko iznad da su me prebacili na drugu godinu. Torej smo v Pragi, študirate na FAMU, niste običajen študent, pač samo študent, takrat vemo, leta 1968 se zgodi Praga, nemiri v Pragi, vi se pravzaprav politično angažirate, imate 21 let, kljub temu to ni vaša država, ste v neki tuji državi, ko se to zgodi. Mislim, da FAMU, nekje napišete, je bila edina ustanova, v katero sovjetska oblast ni vstopila, ostala avtonomna. Povejte kaj o tem. O svojem angažmaju in bistvu za... Mi smo došli iz jednog, ja sam barem to zvao soft porno socijalizma, kao što je bio Jugoslavija, u jedan hard porno socijalizam kao što je bila Češka. Češka je bila Rusija, kompletna kopija Rusije. To je bilo sivo, dogmatski, tvrdo. Ali smo polako ustanovili da postoje dva nivoa tog društva. Jedan je ovaj oficijalni sivi strašan, ali da Prag ima 100 kazališta od kojih su 50 u ilegali podrumima. Da Prag ima neke književnike i neke kružoke za koje niko ne zna. To jest da je kultura tamo paralelni život koje je država žmirila jer je vjerovala da je to neki ispušni cijev za svu nesreću. Tako da je kultura paralelno živjela. I ta kultura je zapravo dovela Dubčeka i sve ove, ona je pokrenula Praško proljeće i Pelikan i Kundra i svi, Haveli, svi su oni bili u tome. I mi smo ko klinci gledali otvorenih očiju, jer je to zapravo prvi put bila nada da se unutar nekog državnog sistema može stvoriti neko humano društvo. Ili kako su ga oni zvali, društvo sa ljudskim licem. I mi smo onako punim plućima u to ušli. Na FAMU su dolazili filozofi, pisci, glumci. To je postala jedna otvorena tribina. To se nije samo studiralo, to se odrastalo u vrlo kratkom roku. I onda je došao vrlo brzo kraj te iluzije. Rusi su ušli, Zapad je rekao ok, jer ni Zapadu nije baš jako bilo u interesu da se stvori neka socijalistička država koja liči na normalu. Prema tome, i to su pustili Ruse da rade šta hoće. Ja sam došao u Prag prvim avionom nakon okupacije, 80. Bio je august 98. ja mislim. I praški univerziteti su krenuli u štrajk. Štrajk je trajao, mislim, preko mjesec dana.
To je zatvorili su se svi univerziteti, svi studenti su živjeli na univerzitetima i univerziteti su se podijelili. Likovna akademija je proizvodila parole, naravno. FAMU je oformio 10 ekipa koje su slikale sve. To je jedan beskonačno vrijedni materijal koji, kad smo shvatili da je sve otišlo k vragu i da će se neko dokopati tog materijala i uništiti, onda smo našli 2 kopije Disneyjevih filmova, crtića, i znajući da na carini otvore kutiju i gledaju prvih 5-6 metara, mi smo lijepili na 100 kutija 20 metara crtića. I sav taj materijal je otišao u Beogradsku kinoteku. To je jedina kinoteka na svijetu koja to ima. Kažu da ima još nešto u Pragu, ali vrlo selektivno. Ja nikad nisam uspio saznati koja je sudbina tog materijala, ali on negdje postoji. I to je onako materijal. Ja sam bio sa Karanovićem i Agneškom Holland u štrajkačkom odboru za kulturu i mi smo svako večer, a to je, pazite, počinje jesen, počinje zima, neki snjegovi, oko univerziteta su tenkovi, to nije lagodna baš pretjerana situacija. Mi smo svako večer bili zaduženi za filmove i onda smo svako večer puštali, na primjer, Pastir Kostja i jedan gay porno američki. I tako smo spajali te 2 civilizacije oprečne i polako se igrali s time i to je trajalo. Ja se sjećam scene kad sam s nekim lijepio parole, kroz prozor smo izlazili da na kuću, na FAMU, to je Lazanski palac veliki, stavimo parolu i došlo je neka oklopno vozilo iz kojeg je izašao ovako jedan štap, jedna kamera i počela snimat i ovi moji Češki su me samo uveli unutra i rekli ne morate snimati, to te šupno iz zemlje. I tako smo to prošli, to je bilo vrlo srcepadelna priča, kako su ljudi donosili juhe, jaja, ne znam šta. Preživjeli smo to i ta godina nakon okupacije je bila daleko najslobodnija godina u istoriji Čehoslovačke, jer su tada svi izdavači izdali sve što se nikad nisu usudili. Filmovi su išli, Formanov film, Gori moja Panenko je tada izašao. Svi su puštali sve jer su svi znali da je svemu kraj. To je bio onako bal na Titaniku koji je trajao i kad su ugasili, a do naše akademije oni su osvajali ustanovu po ustanovu. Rusi su uvijek poslali neku jedinicu vojnu, onda bi došao neki komesar i objasnio zašto i kako. Ja sam pristao sceni kad je neki mladi oficir došao sa 3 vojnika da zauzme FAMU. Dekan FAMU je bio čuveni Brousil, čovjek koji je zapravo najzaslužniji da je češki novi val izašao u svijet. Jedan stari čovjek koji je hodao uvijek sa velikim crnim šalom, imao je stan u Veneciji, plaćen od države da plasira češki film. Govorio 5-6 jezika, bio je izuzetno elegantan biće i predavao historiju ruskog filma. Potpuna kontra. Ispit je trajao 5 do 6 sati kod njega. Mi znamo sve o istoriji sovjetskog filma i danas. A on je izašao na stepenište i ovi su se penjali i on je rekao, na ruskom naravno, kuda braćo? Oni su rekli, on rekao, ovo je hram ruskog filma. Ne može ruska vojska osvojiti hram ruskog filma. Vjerujte nam, mi ovdje čuvamo uspomenu na ruski film i ostavite nas da to radimo. Ovaj se tako zbunio da se okrenuo i otišao. Tako je FAMU bila jedina ustanova u cijeloj Čehoslovačkoj koja nije bila osvojena. Rekao, v bistvu film Mi iz Prage, ki ga tudi prikazujemo v sklopu kratkih filmov, je vaš prvi televizijski polurni dokumentarni film, torej vseeno so neki posnetki potem prišli. Moramo zahvaliti hrvaški televiziji, ki nam je to kopijo posodila. Je pa film to
ki govori o tem, kar ste zdaj pripovedovali, ampak govori tudi o tako imenovanem Praškem valu, Grlić, Marković, Paskaljević, Karanović in Zafranović, ne? Govori o vaši ljubezni do filma, govori o vaših planih, o prihodnosti. Ne? Torej, kako je pa nastal ta film? In v bistvu je nastal za hrvaško televizijo ali ste ga šele kasneje, ko ste se vrnili v Jugoslavijo, zmontirali? Ne, tada je bio jedan čudan čovjek, zvao se Angel Miladinov. Bio je urednik dokumentarnog programa televizije. Zagreb se zvala tada. Koji mi je jednom sreo i rekao, ti mali studiraš tamo u Pragu, ajde snimi malo toga. Ja sam rekao, kako? Pa imaš neke kamere, snimi. Ajde snimi pa donesi nešto. I kako smo mi na Famu sve snimali na filmu, na 35-icama, ozbiljno, jedva smo našli 16-icu da snimimo. Snimili smo to, ja sam to izmontirao, došao sam u Zagreb da to montiram i sjećam se da sam ušao u montažu, bio sam klinac i montažerka je rekla, a kad će ti doći režiser? Ja sam rekao, oprostite, to sam ja. Onak sumnjivo gledala, nije baš bila oduševljena. S njom sam 7 igranih filmova montirao poslije. Zvala se Živka Toplak. Tako je nastao film. Moje uspomena da on nije igrao odmah, jer je palo Praško proljeće i nije baš bilo politički to. Neki mi uvjeravaju da je igrao, tako da ja nisam siguran da li je igrao ili nije igrao. Meni je tolika količina dokumentarnih filmova zabranjena na Zagrebačkoj televiziji da ne znam da li je ovaj ili nije. Ko opisujete začetek in konec Praške pomladi, v knjigi na koncu zapišete, da ta izkušnja, kot se vam je pred očmi odvil vzpon in palec neke velike družbene utopije, je zavedno določila vaš odnos do politike. Takole ste zapisali: nikoli več nisem verjel nobeni politiki ali kateremukoli politično vodenemu gibanju. Politika je zame za zmeraj izgubila utopično razsežnost. Zanima me, kaj pa je za vas pomenila izguba pravzaprav jugoslovanskega prostora, ki je čez noč razpadel in se skrčil na republike bivše države, se pravi, ves svet se je zaprl, vsaj v tem kulturnem pomenu gotovo, ne. Obstajal je takrat pojem jugoslovanske kinematografije, tudi zajemali ste lahko iz celega tega prostora. Ne samo to, kaj se vam je zgodilo potem, ampak kaj je za vas čisto v tem tudi političnem smislu pomenil razpad in izginotje tega prostora na nek način. Pa to je priča za jedno 3 sata, ako imate vremena, mi ćemo probati to ispričati. Ali bilo je jasno da to ide kraju. Bilo je vrlo rano jasno da to ide kraju. Ja neću sebe hvaliti, ali ja mislim da kad sam snimao Ralje 85. da je to mirisalo u zraku. Ralje završavaju rečenicom tu bu jako grdo. I ja sam vjerovao da će tu biti jako grdo. I bilo je jako grdo. Političarima je uvijek bio interes da vladaju lokalno. Znači, oni su uvijek bili ljudi koji su htjeli imati svoje mala kraljevstva. Prilika kad padne Berlinski zid, kad se ljulja civilizacije, je njima dao mogućnost da prave svoje, i da se cjenkaju, i da se ne iscjenkaju, i da isceniraju rat. Ja mislim da je taj rat isceniran, mogu to dugačko dokazivati i tako dalje, ali to je sad nepotrebno. Ukratko, kad je to počelo, meni se činilo da je bilo fantastično da ti idioti koji vode te države se sjednu i probaju to na miru se razdvojiti. Jer je to bio jedini način. Ja prema toj državi nemam nikakve sentimente kao državi, ali imam ogroman sentiment prema razdoblju kojeg sam živio tada. Prema ljudima, prema stvarima, prema filmovima, knjigama, nekoj atmosferi i tako dalje. Ja nisam nikad patio od državnih uređenja i sasvim mi je svejedno kako se zove koje je državno uređenje. Ali to je bilo nešto što je kultura spajala, a političari razdvajali. To je cijela povijest Jugoslavije zapravo. I danas, ti kad praviš film, odeš u Ljubljanu ili Skoplje po glumca ili
električara. Mi danas komuniciramo, za razliku od ovih političara koji žive samo od mržnje. Prema tome, to su dva sistema, ta država se raspala i neće se više nikad sastaviti i sastavit će ih Europska unija jednog dana, ako uđu, a valjda hoće jednog dana. U Hrvatskoj se desila tragedija ili je baš najgore od najgoreg preuzelo vlast. Ja sam danas pričao s Anom baš o tome, sjedeći i gledajući Ljubljanu. Ovdje je ipak u početku jedan kućan koji je zadao neko pravilo igre normalnosti. Mi smo imali falš generala, lažnog, nepretjerano inteligentnog, koji je zadao pravilo lopovluka. I Hrvatska se do danas od toga ne može riješiti. Hrvatska zato tako izgleda i tako se raspada. Jel? Prema tome, to su rezultati tog rata su bolni, za vas najmanje, ali kad idete prema istoku, to što se u Srbiji događa, to je monstruozno, mislim, to je onako kraj svijeta. Tako da, ne znam, nije puno sreće se dogodilo tim raspadom. To je jedino što znam. Pa dajmo, Rajko, reči še kakšno o produkciji filmov v bivši Jugoslaviji. Recimo vaši filmi Kar bo pa bo 1974, Bravo maestro 1978, Samo enkrat se ljubi 1981, torej vsaka 3 leta ste lahko delali film. Zadnja dva sta bila prikazana tudi v Cannu, kar je bil v bistvu velik uspeh za ta v bistvu ne črni val, ampak novi val, mogoče bi se temu reklo. Ampak me pa zanima konkretno, ne? Delali ste z Jadran filmom največ, čeprav ste sodelovali tudi z beogradskim, recimo s Karanovičem, ste soscenarist, je bil vaš. Pa me zanima, a je bilo lažje priti takrat do filmov, do snemanja filmov kot danes, oziroma kaj je bilo drugače? Nije bilo puno drugačije, vi ste, da bi uopće ušli u igru morali od države dobiti neki početni novac, koji danas. Ali bila je jedna velika razlika u tome da ako ja, ne znam, kad sam radio Samo jednom se ljubi, ja 3 godine nisam za kaznu mogao u Zagrebu dobiti novac za film. I onda sam sa beogradskim producentom radio svoj najzagrebački film Ravlje. Žika Pavlović je došao u Ljubljanu snimati svoj film. Branko Bauer je otišao u Skoplje snimati svoj film. Tada se dalo pobjeći od lokalnih moćnika. Danas je to nemoguće. I danas je europska birokracija uvela jednu strašnu stvar koju niko ne spominje, a to je ako vi u Sloveniji ne dobijete od sklada novac, vi ne možete nigdje u Europu ići po novac. Birokracija štiti sebe. Znači, ako sam ja u svađi sa slovenskom vlašću ili ne znam s čim, ja sam apsolutno odrezan. Ja ne mogu nigdje ići. To nekad nije bilo. To je bila mogućnost i mi smo radili te koprodukcije međusobno, Centar film, Croatia film, Jadran film i tako dalje. Ali se isto išlo na natječaj i onda se cjenkalo sa Jadran filmom koliko ti na to da. A uvjeti su bili beskonačno oskudni. To je 30 dana snimanja, 20.000 metara trake i radi šta hoćeš. To je bilo vrlo okrutna igra. Mi smo snimali baš u krajnje oskudnim uvjetima i možda nas je to tjeralo da tako pazimo šta snimamo. Da dopolnimo, glede Srđana Karanoviča in vašega sodelovanja kot scenarista. Naj povemo, da boste 24. novembra pri nas imel scenaristično delavnico, kjer boste predaval na temo filma Ustava Republike Hrvaške. Ampak zakaj ste se odločili, da rabite ko-scenarista, oziroma kakšna je bila ta vez med vama in... Pa vez je bila ta da je on bio godinu iznad mene i mi smo zadnju godinu njegovog studija zajedno dijelili sobu i počeli se igrati raznih stvari. On, Goran Marković i ja smo pravili probna scenarija, igrali smo se. I kad je on dobio prvi film, ja sam tada prvi put ušao sa kratkim filmom u Oberhausen, što je tada bio
to 3 kana nisu značila za debitanta kao što je bio Oberhausen. Ja sam imao kartu za Oberhausen za 2 dana, Điđa zove i kaže, molim te dođi, ima šanse da snimim film. A mi smo zajedno napisali skicu za taj scenarij i predali. I odjednom se dogodila mogućnost. Ja sam otišao u Beograd i ostao tamo 4 mjeseca. Zajedno smo napisali scenarij, bio sam mu pomoćnik režije, očajni pomoćnik režije, ali bio sam pomoćnik režije jer nije imao para za drugog. I snimili smo taj film, društvena igra, i ušli u Kenzen, kanski, on ima 26, ja 23 godine. To je onako, wow. Otišli u Kan i gledali kinoteku koja prolazi ispred nas. Tako smo počeli, onda sam ja došao na red da radim svoj prvi film, pa sam s njim radio scenarij, pa je on došao da meni bude pomoćnik, ali sam ja imao još jednog pomoćnika za svaki slučaj, znao sam da je i on očajan kao i ja. Pa smo tako snimili taj film. Onda je sljedeći išao Miris poljskog cvijeća njegov, koji je dobio nagradu kritike u Kanu. To smo zajedno pisali smo zajedno Bravo Maestro, koji je ušao u konkurenciju Kana. Išla nam je. Nakon toga, zadnje smo radili još Grlom i Jagod, jedna serija mala smo radili. To smo radili zajedno, to smo radili u Zagrebu i htjeli prodati televiziji Zagreb koja je to odbila s gnjušanjem. Pa je srećom Beogradska televizija to snimila. Zadnje što on je radio Petrin venac i sjećam se da je zadnja naše neko zajedničko pisanje je bilo na Bledu u hotelu Toplice, tamo gdje je Billy Wilder nekad pisao scenarije, to je bilo vrlo važno ići u hotel Toplice. I tamo smo tu knjigu razlamali. On je kasnije sam pisao scenarije, ali smo mi napravili dramaturšku konstrukciju zajedno. I onda smo svak polako krenuli nekim svojim putevima, ali smo i dalje jedan drugom pokazivali filmove, scenarija. Ja 2 scene uvijek pamtim iz te post suradnje. Ja sam snimio Samo jednom se ljubi i sad mi smo Goran Marković, on i ja smo uvijek išli jedan drugom gledat te prve šnitove, jer tu se prelama film. I ja u Jadran filmu vrtim njemu i Goranu film i Điđa kaže, slušaj, dobro, ajde, ali probaj izbaciti ovog Manalovića iz filma. Očajan. Tako da je to, a tih ima anegdota milion i mi smo zaista guštali to raditi i onda je svak krenuo svojim putem i on svojim, ja svojim, ali smo i dalje čitali i ja se sjećam kad smo radili Karaolu sa Anton Tomićem, pošalje me njemu scenariju, a Điđa pošalje nazad 7 stranica sitno ispisanih primjedbi. Uništi scenarij. I Ante Tomić to čita i onako ozbiljno kaže, i to je tebi prijatelj. Tako da, evo, preživjeli smo još uvijek jedan drugom, čitam, ja više ne njegove, ali je napisao knjigu. 10 godina sam ga mučio da mora knjigu, on je odustao od svega vrlo rano. I napisao knjigu i ja idem u Pulu 1. decembra predstaviti njegovu knjigu, koju još uvijek naravno nisam pročitao. I kad mu kažem, ja pošalji knjigu, on kaže, ma znaš to sve, šta ćeš čitati? No, ampak v primerjavi z vami se ne more zelo veliko svetovno znanih režiserjev pohvaliti s tem, da vejo, katerega dne je predsednik države videl njegov film. Vi imate točen podatek, da se je Tito ogledal vaš prvenec, Kar bo pa bo, in vaš drugi film, Bravo Maestro, naslednjih pa pač ni mogel več videti, ker ga ni več bilo. Ampak moje vprašanje gre malce drugače. Omenjate, da naj bi Tito si pogledal v obdobju od marca leta 1949 do januarja 1980 9000 filmov. Jaz sem zdaj šla to malo računati, kaj to pomeni, in to pomeni, da je Tito vsakih 28 ur v tem razdobju videl pa en film. To verjamete? Jaz bolj težko, ampak... U Beogradu su radili, ne znam prije koliko godina,
u muzeju veliku izložbu posvećenu Titu i filmu. I oni su me kontaktirali da li bi ja probao sastaviti list, napisati nešto o tome i sastaviti listu od filmova koje Tito nije vidio, a trebao je vidjeti. A to je moje pitanje. Lista je takva, Veliki Gatsby, Fordov Iskalca, Kubrickov Spartak, Bulevićeva Kozara in Pavlovićeva Zaseda. Zakaj glih teh 5? Činilo mi se da mu bi pružili neki pregled i zemlje u kojoj živi i snova o velikim Gatsbyjima. Tako, činilo mi se da je kombinacija dobra. Ali onda su oni došli do knjiga koje je čovjek koji je za njega vrtio filmove, o kome ima i dokumentarni film koji je strašno zanimljiv. To su ogromne knjige gdje je ovaj pisao detaljno kada je šta gledao. I oni su došli do te brojke, nisam ja izmislio brojku, i oni su mi rekli kad je gledao moje filmove. A ja znam da mi je gledao prvi film, jer u Puli te godine je na dodjeli nagrada igrala Užička Republika, s kojom je on bio jako nesretan. I nas 7, ja sam dobio za debitanski film, i nas 7 je bilo na sceni i spustili su nas ispred pozornice i u apsolutnoj tišini je Tito Jovanka, tada zadnji ministar kulture Jugoslavije Trpe Jakovlevski, koji je nekad bio ambasador u Pragu, pa ga ja dobro znam, i njegova žena, idu po onom šljunku polako. Ja stojim pored Žike Mitrovića, velikog režisera kojemu taj film nije, nažalost, najbolje uspio. I Tito dolazi i daje mu ruku i ništa ne govori. Jovanka ne prilazi. Tito dolazi do mene, daje mi ruku i tad sam naučio da se moraš sagnuti do dole, jer on je nizak, a drži ruku uz tijelo, pa onda dok dođeš do ruke ti si u ovom položaju. I onda sam gledao fotografije, na svim fotografijama svi su u ovom položaju. I on ništa ne kaže, ne, on kaže gledali smo dobro je. Gledali smo dobro je i ja ostanem zapanjen. To je moja cijela konverzacija u životu s Titom. Ja nisam ni riječi rekao. Nakon toga prilazi Jovanka koja drži malu torbicu tu, u kojoj su tvrdili da je pištolj, da je ona zadnja linija obrane. I ona onim kreštavim glasom, imala je divna žena koja imala nevjerovatno kreštav glas, kaže, gledali smo vam film jučer, baš nam se sviđa. Ja kažem, hvala vam puno. Tako sam znao da su gledali moj film. Evo. V bistvu tudi na Brionih je imel Tito svojo letni kino. Ne? Tako da mogoče ta številka dejansko je resnična. Ne, on imao kod kuće, nije ovo kino na Brionima, to je bilo za oficire i ostale. Ne, on imao svoje kino. I tamo u tom dokumentarcu, prosti da vas, mi smo prešli vreme, da ne pretjerujemo. U tom dokumentarcu taj čovjek koji mu je vrtio cijeli život filmove, priča anegdotu da je najviše od svih filmova gledao, ja sam našao kako se zvao taj film, ja sam zaboravio, s Kirk Douglasom jedan western. I u tom westernu Kirk Douglas izlazi iz salona i gore ga čeka ga neki prljavi kauboj koji će ga ubiti. I kako Douglas izlazi, Tito viče, pazi, Kirk, pazi, s leđa ti je. Ove se kune da je vrtio taj film 10 puta i da je na tom mjestu Tito uvijek tako reagirao. Imam jaz predzadnje vprašanje še, Rajko, poleg tega, da ste režiser, scenarist, profesor, pisatelj, ste tudi soustanovitelj festivala Motovunu, mislim, da skupaj z Igorjem Mirkovićem. Z Borisom Matićem. Torej, leta 1999 ste si dal na hrbet še to nalogo, torej moramo imeti festival in v bistvu Motovunski festival, ki je posvečen predvsem filmom posnetim v majhnih in neodvisnih produkcijah po celem svetu, zelo znan tudi pri nas.
Zakaj je takrat bila ta potreba, v bistvu, da si še to nakopljete na hrbet? Pa, Hrvatska je bila krajnje klaustrofobična zemlja, gdje niko nije dolazio i svi prozori su bili zatvoreni. U trenutku kad smo mi počeli to slagati, u hrvatskim kinima nije igrao ni jedan europski ili vaneuropski film, samo Amerika je igrala. Činilo mi se da treba otvoriti vrata. S druge strane, činilo mi se da, ja sam tada imao Imaginarnu akademiju u Grožnjanu, gdje je dolazilo puno stranaca, i sam probao da klinci ne odlaze u tako ogromnom broju van, nego da prvo upoznaju te ljude dok su tu, naprave neke veze i tako dalje. Iz toga je nastao Motown. Motown je bio zamišljen kao mjesto, petodnevna utopija, gdje se 5 dana može živjeti i bez politike i bez ičega, ali istom vremena je bio vrlo politički gest. Bio je jedna otvorena pljuska sistemu, jer smo mi probali vrtiti filmove iz Srbije, Makedonije, iz Bosne, iz Slovenije. Mi smo, Hočevar je dobio nagradu za najboljeg, nakon 5 godina najviše filmova na festivalu imao Hočevar, na primjer. Bocu sam mu poklonio. Tako da je, jednostavno smo probali odškrinuti vrata, a s druge strane smo htjeli biti mjesto gdje svi mladi pisci Hrvatske su dolazili. Tamo se pisalo scenarije, odmah snimali neki kratki filmovi. Svi od Ede Murtića nadalje su imali izložbe. Svi ozbiljni rock sastavi su tamo svirali. Počeli smo dovoditi neke čudne strane goste koji su se ponašali kao normalni ljudi. Sedili na P.T. Anderson je 2 put sjedio na podu 5 dana i pričao s klincima o filmovima. I tako dalje, i tako dalje. Jednostavno smo probali napraviti jedno krajnje normalno mjesto gdje neki život, neka umjetnost, neka kultura može živjeti, a da ju ne zagadi politika. Zdaj pa preden gremo k zadnjemu delu, preden boste dobili seveda tudi publika možnost vprašanja, bom še jaz nekaj prebrala, ne bo tako profesionalno, kot je bilo prej, ampak vseeno. Zagreb 2010. Včeraj je Lordan Zafranović v oddaji HRT kot star praški študent govoril o letu 1968, okupaciji in študentski stavki na FAMU-ju. Z mikrofonom je stal pred vrati Praške akademije in zelo prepričljivo, za skoraj dramatičnim glasom, govoril o tem, kako je neki sovjetski vojak razbil vhodna vrata, kako se je za njim pojavil ogromen tank in kako nas je ta vojak potem pregnal iz akademije in pri tem upil avt. Gledam ga in vidim, da govori s strastjo pravega očividca. Edini problem je, da Lordana takrat ni bilo ne v Pragi, ne na akademiji. V Splitu je snemal svoj prvi celovečerni film Nedelja. Ko ga gledam, niti za trenutek ne pomislim, da namerno laže ali si izmišljuje, da je postal senilen ali pa se enostavno dela važnega, se hvali z nečim, česar ni doživel. On verjame, o tem sem popolnoma prepričan, da se je to zgodilo in sicer točno tako in da je pri tem sodeloval. V teh 40 in nekaj letih smo vsi preživeli iz Prage, toliko govorili o Pragi naše mladosti, da je danes zelo težko, če ne skoraj nemogoče, izločiti fikcijo iz dejstev, tuje izkušnje ločiti od svojih. Pa smo se smejali partizanom in njihovim prerekanjem, kdo je streljal, kdaj in iz katerega kota. Zdaj pa, da bomo malce ugotovili, kaj je v tej knjigi res in ni, pa bi prosila, če se nam pridruži Rajkotov prijatelj, kolega, soustvarjalec Karpo Godina. Prosim, če prideš malo na oder. Tamo ga, dolazi. Ja, dobro, če Namreč pod geslom Russian Cinema je tu neka zgodba, kako so Karpo, Rajko Grlić, Srdjan Karanović in Lordan Zafranović leta 1978 odšli v Moskvo,
kamor so bili povabljeni. In zdaj ta zgodba je zelo zanimiva, koliko je pa resnično, bomo pa zdaj ugotovili. Zdaj jaz je ne morem prebrati, ker za to nimamo časa, bom malo povzela, kako je to videl Rajko. Oni so prišli na večerjo k ministru za kulturo, takratnega Sovjetskega sajuza, in se ga seveda zelo hitro kar malce napili in najprej je imel zdravico, tako piše Rajko, minister. In potem so želeli, da mora imeti nekdo od vas zdravico, ampak vi ste rekli, da vi niste delegacija, da nimate vodje delegacije, pa nekako se zmenili in je prvi govoril Lordan Zafranović, ker je bil edini v obleki. Jedini imao kravatu i jedini bio član komunističke partije. No in tako je pač prvi, on imel zdravico, pa imel zdravico naslednji Rus in tako naprej. In vi ste odgovarjali malo o tovarišu Brežnjevu, o tovarišu Titu, vidva s Srdžanom ste začela že omenjati neke malce disidentske pisatelje, no pa pride na vrsto pa Karpo. No, vse to je bila šele predigra velikega finala. Po zdravici urednice v prosi kinoizkustva je na vrsto prišel Karpo. Vstal je z vidnim naporom in se v trenutku, ko je dvignil kozarec, v vsej svoji veličini in mrtvo pijan preprosto zrušil na mizo. Na drugi strani mize, točno nasproti Karpa, pa je sedel minister. Tako je vse, kar je v tistem trenutku zletelo z mize, končalo na ministru in njegovem naročju. Nastopila je mučna tišina. Skočili smo, da bi vzdignili Karpa, kar je bilo skoraj nemogoče, medtem ko so poskušali gostitelji s pomočjo nekaj tipov, očitno policajev, ki so ves čas stali zraven mize, pomagati ministru. Zdaj pa Karpa, imaš ti pravico povedati, a je bilo temu res tako? Prvo, jaz mislim, da v tej delegaciji Rajko sploh ni bil, da si je zmislil. Če pa mu je kdo pripovedoval, pa vem edino, da sem lovil, jaz sem imel edini fotoaparat tam in da sem lovil nekoga, ki bi nas slikal, nas trezne mlade Jugoviće. In sem tam eno visoko osebo videl, da ima tudi nek aparatek, da zna, kot zgleda slikati. Potem sem ga ujel, in smo tisti spulil njegov aparat iz roke, dal mojega, sem ko slikaj. No, potem sem rekel, pa kako se obnašaš, Karpo? Sem rekel, zakaj? Pa to je Smole, naš konsult. Dobro, tako da smo imeli dobrega fotografa in slika uspela. To je glede tega. Rajko piše malo drugače, da je Lordan Zafranović... Vse sem rekel, ni bil zraven. Ni bil zraven, okej. No, ampak še ena zgodbica. Tako smo neko noč, ko smo se pred zoro vračali v hotel, naleteli na Rdeči trg, prekrit s tanko plastjo svežega snega. Padal je šele kakšno uro ali dve in še nihče ni hodil po njem. Zdaj moramo vedeti, smo leta 1978. Ne spomnim se, kako in kdo je prišel na idejo, vendar pa smo hitro, drset z majhnimi koraki, na veliki površini Rdečega trga izpisali ter pri tem posnemali izvirni logotip Coca-Cola. Nato sem na hrbet vzdignil Karpa, ki je posnel nešteto fotografij, pri tem pa navdušeno vzklikal, da nam bodo prinesle neizmerno bogastvo. Od te noči naprej nas Karpo prepričuje, da bo našel ta negativ, kar pa se še do danes, ko je minilo več kot 30 let, ni zgodilo. Kaj lahko poveš svoj zagovor? No, zagovor je... Jaz sem svoj čas videl fotografijo v Benetkah Markovega trga in tam čez cel trg je bilo napisano Coca-Cola z golobi. Pa sem razmišljal, kako je to bilo. No, pol mi je bilo jasno, da so verjetno jim koruzo ali pa ne vem kaj pač najprej posipali v logo Coca-Cole, prekrili to, potem dvignili to in so verjetno golobi preleteli in so od zgore slikali. Tako da mi je prišla ta ideja takoj, krasen Rdeči trg, mislim, ki je večji od tega, ali jasno. In napis smo res ogromno napravili. Potem smo pa ždeli, to je bila noč, smo ždeli na oknu, stanovali smo nasproti v hotelu Rosija in smo gledali, kaj se bo dogajalo, ker ljudi ni bilo na cesti takrat. In potem naenkrat pride en stroj
in lepo pobriše kompletno cel trg. Tako da, Kje so negativi? Pitanje gdje su negativi. To sa strojem se. Ne, to sem pa že, jaz mislim, da ti je rekel, da po moje smrti je moje skladišče odprto in si jih najdete. Torej, dokler teh negativov ne vidimo, ne verjamemo ničesar. Lahko pa sam še preberem ta zaključek, kako si ti pa neke negative našel. Motovun 2012, pride Karpo in vzklika: našel sem jih, našel. Kaj si našel? Fotografije iz Rusije. Tudi Coca-Cola vprašam, ne, teh še ne, ampak sem na poti, da najdem tudi njih. Za zdaj imam to, reče Karpo in ponuja pisansko ovojnico s 4 fotografijami, na katerih on, Lordan, Džidža in jaz stojimo v bundah v srcu srednjeveške Rusije, v Zagorku, zatrpanem snegom pred cerkvijo Svete Trojice, ki jo krasijo ikone Andreja Rubljova. Mislim, da je to zdaj lep zaključek, zdaj pa seveda... Sliko je treba videti, res je fantastična. Mislim, imamo kučme, pravi Rusi, mislim, bunde, vsega vraga, tako da, ja, ta slika je res tako. To pa ne vem, to smo pa dali se mi zdeni ženski, ker slikate, da ni bilo smo leta tam, tako da... Danas ta slika ne bi bila popularna. Igor, zdaj pa mislim, da je na vrsti publika. V bistvu, tako, ja, imamo 10 minut dobrih, potem bo... Ne, kar počakaj. Rajko Grlić bo v predverju podpisoval tudi knjigo, ki jo po promocijski ceni tukaj prodajamo. Kar pa tebi prva, mogoče, če imaš ti kakšno vprašanje za Rajko, da imaš prvi čas ga postaviti. Kaj delaš? Evo, pričam. No, zdaj se pa kar javite, če imate, lepo prosim, zdaj je trenutek. Če se lahko tudi preselimo v bolj sproščeno vzdušje, imamo Malvazija, se hladi, knjiga je tam pripravljena, tako da, ampak zdaj, če bi kdo, res ne bomo vas silili, ne? Uvijek imam u tom trenutku, kažem, vi ste preinteligentni da pitate. Hvala vam. Hvala vam. Ne znaš sa mikrofonom raditi, to ti je... Da. To radi drugi za mene, znaš. Ja sam razmažen od...